Halleluiah na ci a na muak uh Topan na omna ciat uah, na innkuan sung uah, mimal sungah Topan a zah 30, a zah 60, a zah 100 in Topan hong thuk ta hen. I Pasian pen muanhuai inah zong kihtakhuai hi. Zong thupi ahih maninah tua Topa tungah nakpi takinah lungdam i ko hi. Inah khatvei ni nung ni thum ni a khatah sushi sai a hong a kipan cil lam kha thum kha li khawng phatang cih khat sushi boss te khat in hong hopih inah a hatah mahmah le thupi pilna lak ding mahmah khatah ka tuat khat hong gen inah bang hiam cihleh khatvei ka kikhawm uh ci e. Ka sushi man teng le sai man dih teng piak dinga check ka at siset pen biakinn a kikhawm ka tapa kum 8 khawng a pha khat in ka gei a tu ci. Sumpi hong kidong inah ka sumbawm ka hon leh tua ka check a kiat a lai a kiat a muh in ka tapa pan, aw pa, hia zong om ta ve, tuate tenten kul lo pi cin hong la ziau in hong khia ziau ci e. Tua pen ka neih ka lam khempeuh hi lian tua check a ka at pen tul bangzah hiam khat hi ci ei ve. Va lak kik dih cianga la hi lo. Lak kik lo dih ciang la sum piak ding a kik cianga dih om nawn lo. Ka cihna dih ka thei ka hin cinah ka khua bang a ul hin va lak kik dih te pawlpi khawm phenphen hong khekhial ing va cih liang dih ciang la cin. Tua teng tawh ka om hinah kha khat kha nih bel ai le haksa lua hong ci. A iang tua hang hi ding hi ci. Tua khit tak cianginah ka masuan uh nidangah ka zawngkongna a zah khat hong khang hinah Pasian tua zaw kha nih khit takte thupha hong pia inah i ci mai ni an neng pai customer te zawngkong cih takin zawngkong inah Pasian ompihna ngah hong ci teci hong pang dih dih ka tungah. In a tapa pan a khekhial a sum a khiat pen a taktaka zaw a khiat hi lo. A tapa pan la ziau na pa a sum bawm ahi a sumpi khiat laitaka a dawhkhak laitaka a va khiat suk pen a man buaipih in a iang kha khat kha nih bel buai hong ci mah. Tua khit takte Topa nasepna lamdang takin mu ung cinah hong gen pen nakpi takinah tha ngah hing. Tuninah i Pasian eite hong ompih hin khat veivei ei i nasepna pen koici dan hi-a a langkhat lam le ai kei leh ei i ngaihsutna lamah Topan na sem kha ding tampi takin kisa kha hi. Tuninah Topa kammal i cih pen Pasian i cih pen amah Kawlte pau le bet sunga nasempa ahih maninah tua hi Topan minthanna le pahtawina ngah ta hen. Lai Siangtho Paikhiatna lian 14 a neu 14, 13 panin hong sim ni ngei. Paikhiatna lian 14 a neu 13 paninah 14 ciang hong sim ni ngei. Moses in mite tungah kihta kei un, kiptakin ding un, amah in note adingin tuni-a a hong sep ding Topa hotkhiatna mu un. Bang hang hiam cih leh tuni-a na muh uh Egypt mite note in na mu kik nawn kei ding uh hi. Topa in note adingin hong dosak dinga note ahih leh na om hithiat ding bek uh ahi hi. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Mun khat Late, mun khat hong sim lai ni ngei. Late 46. A neu 10-na. Late 46 a neu 10-na. Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Minamte lakah keimah hong kisangsak a, leitungah ka min hong kithangsak hi. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-a kong teel, i thubulphuh dia kong teel pen om hithiat un cih tunin kikum ding hi hang. Thungetna khat hong nei ning. Topa lungdam ung. Na tapa cing het lo hing, na kammal pulak dingin. Ahi zongin Topa na teelte na teel hi a, note kam sungah ka thute kong guansak ding a, na mukte uh keima muk ka hisak ding a, na ngaihsutna uh keima ngaihsutna ka hisak ding a ci Pasian in Kha Siangtho aw, kote lakah nang semin na kammal ka pulakna nangmah le nangmah hong kipulak inla, nangmah le nangmah hong pau zaw in ci-in thu ngenin Jesu min tawh kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Inah tuninah online pana hong kikhawm mimal kim khat ciat Topan thupha hong piaksak ta hen. Inah i vekpi inah khatvei Topa hoih hi, hoih, hoih, hoih ci ziahziah dih ni. Topa hoih hi ci ziahziah dih. Tua khit takteh hoih, hoih, hoih ci-a i khutte lam ziahziah dih hang ei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi. Hoih, hoih, hoih. Khatvei lailai. Topa hoih hi. Hoih, hoih, hoih. Topa hoih hi. Hoih, hoih, hoih. I Pasian pen a hoih Pasian i cih tak cianginah Pasian hoihna tunin a kikum ding hi hang. Pasian pen hoih in a mel zong hoih hi napi in a hiang ama hoih dan nang tung le kei tungah hong kibat dan, a hoih dan kibang lo hi. Tonsimah ka sanggamte suak ding hi ven, ko nu unau hi inah, amau kei pa hong ci inah, nu unau hi in a nu, a nu i nu, amau pi le kei nu a unau suak deih cia hi in hi in. Tupa pen khatvei ni hong hopih inah, tu laitakin ah LLB a kah lai hi inah, tua khit tak cianga LLB a kah lai kawmkal lak pana Korea a pai a pute khat inah, Korea sang nong kah, sang nong kah thei kawm ding, na zong sem thei kawm ding inah a kikal tengah, na sang kah loh kikal tengah na lamsap nang loh thei ding neite hong pai in cia, amau tan 10 khong a kah lai peka kipan a na kihoho dan uh ahi ve. A na kihoho hi inah tua pen a hun hong cing inah LLB a kah pen kum 2 man ta. Kum 2 sung man khin ta. Tua LLB a kah kum 2 sung a man khit tak cianga a Korea om ama sanggamte, a pute lamte in ci mai ni. Nong pai ta diam cin, hong pai in cin, tua khit tak kei hong pai leng tua ka LLB ka sang kah ka khawl kul ding hi. A cih takte amah la ut, inn lam la haksa i cia, aw, na khawl kul mah lo dia cin, tua tak cianga a sang inah kei pen Korea pai ding ka hih manin sang tawp ning cia sang inah va gen. Tuate amau i education professor te kei zong va gen, tua khit takte palik thauhkhansa, ze thauhkhansa kisam cinah Guwahati ah va pai in va la. Tua teng tawh a pai thei ding hi ta, passport bawl ngah khin ta, visa zong kitum khin ta. A tua pen bang thu hong piang hiam cihleh, pai lian dinga lamsap tawh kisai pen Korea a pute na a va pia ding dan ahi ve, a khak ding dan. A hun hunte India sum teng 10 le teng 5 kisam inah, tua sum na neih ua leng pai in na na ci ziau dan e lawmten. Tua pen na saluan a gen kawm banga kap a khitui luang ngalngal dan e ve, phone a ka kheu kawm a. Pau thei melmel lo in a kah pau in. Ka LLB ka kah lah sang ka kah kik nop hang a sawng teng bel ka khawl sawng teng bel ahi leh. Sang siate zong hoho lai ci. A hiang tu nong sau vei pian tai cia, ei zong a passport i ngakna teng tawh bang ia teng tawh. Na saluan ka sang lah ka LLB kah lah kizom thei nawn lo ding. A Korea lah teng 10 le teng 5 India sum kisam ahi cia ko la nei lo. Ka cihna ding thei keng cinah. Hong gen takteh ken bang cia na dawng ka hiam cihleh, na na om hi cia cin. Topa hoihna mu ding hi teh, khat veivei i lungsim a patauh luat a hih laplap tak cianginah ken na khitui luang gawp kha ding hi, a hiang tua takteh khiatna nei tuan lo hi. Ka heh a suak lua hin hong sam ka pute kiang, no hanga ken ka pilna tu na tan ding. No hanga kei hih cianga tung ding. Nidang pekpeka ka pilna ka lak khempeuh teng pen ka kah tenga mawkna suak hi ka ci dektak cin. Ken na na ci het kei o. Na na ci peuhmah kei o. Haksatna i tuah thupha khat peuhpeuh i ngah dingte haksatna tampi takin kiphukha hi. Kei na Pa Khai pen ka tuah thu hong gen leng nang tuak ngam het lo ding hi ci ka ci. Inah na om hi ciat inla Topa na phat inla inn sungah na lut inla amau bel RC te hi inah. Inn sungah na lut inla kong na kikhalh kum inla Pasian na na hopih inla na kah a suak le kap ziahziah inla thu ngen Topa ka masuan bing lo ta. Ka cihna ding thei nawn keng Topa aw na mai-ah tuni in hong kilui ing. Ci-in thu na ngen na Topa na hopih lecin na lampi a sau vei lo in Topan tua na ngimna sang a sang zaw. Amau tua na pute lam pan senpi kik ung ei hong ci mawk ding maw, ai kei na sang lam panin ah hong kah kik mai hong ci ding maw, ai kei leh tua sang lampi hoih zaw khat hong kihong ding maw khat Topan a gel nuam hi. Kei zong nidangin a PhD ka kah theih nadingin lampi ka mai-ah mihingte i ngaihsut ban loh ko sianna le mai bangcia dau pai het lohna khat hong lut ngei inah tuate khempeuh pen hai dektakin ka ci ka sa bang sa hi ci ka hi ve. Ahi zongin ka ngak zawh takteh PhD ka kah nading lampi hong kihong giap mawk hi. Thupha Topan amah a um taktakte pen thupha a piak nop takteh piaktak maw piaktak lo cia zet phot hi. Om hi cia cincin thu ka gen leh ka gen sung mah in hong kap inah hi lua tua kong tha ngah lua in ka nu ka pan zong tua pan thu hong hilh ngei lo hi. Lungdam lua ing cinah nakpi takinah ka nih un thu ngen khawm hi ung. Tunin i gen nopna i thubulphuh pen om hi ciat, Topa mai-ah om hi ciat dih hi. Khat veivei om hi ciat a, tut hi ciat a, ngak hi ciat pen mihingten kingak zo lo thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Ngak hi ciat, om hi ciat ding hi hang. Bang kisam hiam cih leh om hi ciat. Koi Lai Siangtho ah kimu thei hiam cih leh, hih Lai Siangtho ah Paikhiatna lian 14 dena kong sim masakna na en suk leu cin. Paikhiatna lian 14 sungah Egypt mite pen Pasian mi hi ei. Pasian mi hi lel napi, hi mahmah napi un, na a sepna khempeuh ah min vaimim suan le amau, zupzaw khong, Kachin mihaute zupzaw khongte khawng a genna ka zakna ah, Israel gam va pai in ah, en vaimim tang khat un hong po to in sawn nih kai ci ve, sawn nih ngah. A iang amau i gei mah tuh pen sawn li ta gah ci ve, sawn li ta pai ci ve, vaimim pen. A mi pen kibang loin a leitang nangawnin Israel mi le mi lo nangawn hong khen hi. Kei bang mihau Kachin gam a suang tawh mihau zupzaw khong hingin, tua pen ci ve, a leitang hoih penpen na mun, a tam matna penpen ka lei ka suan pen ka gei a san thekthak, a leitang zong hoih vet lo a, a ngal lak ci mai ni. Tua pen Israel te nong tuh pen vaimim kei a pen ka sut ka cin to le um nih ta kan gah, bang cia um tawi lo ci ve. A iang a kung khong nak hoih lua ci. A iang ka gei a pa pen um li ta tawi ci mawk ahi ve. Israel mite hin a sepsepna mi sangah a zah nih bangah thupha a piak zawk Pasian in pen lo napi in tel mahmah napi in Pasian uma a kineihneih vua le Pasian tawh a kikhawl a na kisaksak laitakun Pasian tawh na kilamna na Topa na mu hi. Ahih manin koi la luhsak hiam cih leh Egypt gamah saltangin kum 400 val koih ek hi. Thu-um mite khat veivei Pasian tawh a kinai mahmah i kisak laitakin a kilamna mahmah tawh i kibatna hun zong om thei kha ding hi. Tunin khat veivei i muh theih dinginah, ei a dinginah, i limlang dinginah Israel mite tawh Topan i Lai Siangtho sungah i muh theih lianlian dingin hong koih ahih manin, tuni tua tangthu om hi ciat i manphatna Pasian sungah e, tu hi ciat ding ci hi loin Pasian sungah om hi ciat a thuak zo hi ciat a omna pen na manphatna hi cih tuni kikum khawm ding. I biak Topa minthanna pahtawina ngah ta hen. Inah Israel mite kum 400 sung bang saltangin a Pasian mi napi in Pasian a mu lo hi lo, thu ngenngen Topan dawng tuan lo. I thungetna Topan hong dawn tuan pak kei a le zong a ngah lo zong na hi loin aman geelna khat a na nei hi. Halleluiah. I ngetnget hang guai hong piak vet lo hun khawng om ahi Pasian in maw. A iang khat veivei, ka thungetna ngah takpi veng i cih ziauziau hun khawng om ahi ve. A iang thu nget nget hang khangluite paunak a gultawng tawh bing tawh kibat hun khawng om mawk hi. Ko bang dai leka ka ngah uh khat pen i siamah Ngai Za Cing a ina vung tu nunga, na bilbah na piak pen bang e. Siamah Ngai Zing Kawlgam pan hong pai inah, upna kamciam upna kai ci tu hong gengen e. Ko lamah bangmah nei lo in a iang tua laita mawtaw hi, ka mawtaw Honda Odyssey khat nei inah, na sem le hong khat kisam lai ding ci kaih ciang vua. Lawmnu na a nek le puan a huan set a hoih penpen, ama sungah a hoih penpen teelsakin khat le a bilbah pen ama dia a man tam Kawlgam pana hong puak ngen a man tam penpen amah pia in a man zong ken bulh kei ning in a, ken tagah kem kaite tagah kepna din zuak keng in tute tawh ka tagah kepna hi ning cin. Tua upna tawh tuh pen amah a paipai Mexican tung nai lo. Khua zong a ciah nai, Kawlgam zong ciah nai lo. Pasian tua ka mawtaw ka tuan uh mawtaw kang pen kha nih sung khawng a hiam khat hong tungsak ziau maw kai hong neisak. Zong thungetna zong mawtaw zong ap ngei vet lo kai ve bo. Ka cihnopna thu i nget a i ngah pah pawlkhat, i piakkhiatna i ngah pah pawlkhat om a hiang i ngah het lo a ngah khit ciat ding koih zong Topan pawlkhat koih hi. Halleluiah. A telsiam din Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. I tate bang tun Topa hong liansak in cinah thu i nget hang hong khangsak in la ka nasep hong luah, ka nasep hong laih pah hen i ci hang hong khang tuan lo ding. Hihte pen ngak ci na na hi i tate khong maw. Hong piltoh ding, hong lettoh ding uh, nu le pa hong huhtoh ding uh pen ngak a kul pawlkhat om inah, ahi zonginah Israel mite zong thu a ngetnget vua le Pasian in kum 400 tak cingsakin honkhiasak nai lo hi. A honkhia dinginah khat piang ning kithawi tua pen Mosi hong piang hi, a tomin gen ni. Tua khit takte amau pen om hi ciat thei tuan lo in phun zekzak hi zekzak. Ka mang khat hong gen pak ning in ah, gen kei ning ka cih khat. Ka mang hi lel in ah zong a tak zong hi kei cin ka mang ah. I Kawlgam a dingah i thunget den pen ka mang ah hong kigen ahi ve. Bang hong kigen hiam cih leh, mante zong a ci keng in, a hiang ka mang ahih ciang hong gen hing in. Thu na ngetnget uh pen thupi, a hiang tun pen ci. Khua pen a vak ding takteh zin cihtakin hong zin mah bangin, tu laitak pen Kawlgam pen hong hoih ding ahih man, tu laitak a zin cihtak a zinna pen a hoih nuam kuan hi ci a khat in hong gen e. Tua hi leh i thungetna Topa'n hong dawng kuan hi ta hi, kua ei zong kumpi a sem ding thei lo en. Ahi zongin i Kawlgam pen hoih ding hi ci-in ah, tu laitak khuavak dingah a zing hi cih khat ka khanlawh takteh phawk in ah ka lung bang nuam in, ka thunget bang ka lung hong nuam hi. In ah tua pen cawng ia khat ci pak ne guai. Hong suak ahih ciang Topa'n genkhuan hong pia hi teh. Ei, i nu i pa, i lamkiatna hi ven, i sanggam i nu i pate om lai hi ven. I meltheih i beh i phungte om lai, ei nangawn i lamkiatna. A taktak ah i Kawl moh nangawn pen America i tun zawh kum 10 val bang hang, America te i moh sang ei Kawlgam moh mah. Zakhai moh ti cih mah, moh lensawng cih mah, a kilunggulh veve laite hi mawk ei, sih dong mah lunggulh dingte hi ciang a. I pianna i gam mah khat veivei thungetna i ap zong a thupi mahmah hi. In ah Israel mite pen kum 400 sung bang tua bang om khit takteh, thu a ngetnget uh hang Topa'n pia thei tuan vet lo. Pia tuan vet lo a tawpna, Pasian a za lo hi lo napi in za in ah, amah a huh dingin Mosi hong suaksak. Neucik naupang khat hong kipansak pan mawk uh ahi ve. A hiang tua nangawn hih Mosi in Israel mite hong lakhia ding cih pen mi in a up a um peuhmah lo ding ahi ve. Nang hi cia pha kong makaih ding cih pen cikmah um ngei lo ding hi. A hiang note hong makaih ding pa hong suak hi ci hi. A tomin gen ni. Israel mite hong makaih to ci ni. Lakah Egypt kum 430 kim bang thung a kiat khit, sal a tan khit uh takteh Mosi va pai in ah, Mosi in va lakkhia hi. Lakkhia in ah a tawp ni Paisan pawi, Topa thahna panin ah Pasian in ah Israel mite Egypt gam panin paikhiatpih hi. Note pen ci ve, na tun nading uh Kanaan gam, bawngnawi le khuaizu luanna gamah kong koih ding hi ci-a Pasian kamciam e mite maw. Israel mite tua Egypt gam pan zingsanga kithawi in pengkul tam ngai tumin hong paikha ngeingai, vok tawh kel tawh ui tawh ak tawh va tawt tawh bang tawh ham ngeingai tawh a dai leng kawm bang om ding ahi ve. Ganhing vive ahih ciangah tuu tawh bawng tawh kel tawh, a ming tawh a teek tawh a khang tawh a moi tawh a melhoih tawh a dam tawh a dam lo tawh paikha zihziah, a deih le lam a puak theih zoh suan le khak teng tawh paikha ziaizuai uh. Note pen kong ciamna, promised land, kong ciamna gam, Kanaan gamah kong paipih ding Topa'n ci-in ciam napi in, a zing takteh tunpih hia guai? Tunpih peuhmah lo hi. A thaite zong Kanaan gam tung tuan lo. Pasian in a ciamna ciam mah a hiang tung vet lo hi. A thaite zong tung loin bang pai? A taikhak khit zawh a sau vei loin Egypt galkapte thatlum dingin hong delh sawnsawn lai uh hi. Pasian in hong ciam tampi tak om a, Topa tung zong thu i nget tampi tak om hi, hong tun nai kei leh dai diden Topa ngak hi ciat, om hi ciat ding hi hang. Halleluiah. Na innkuan nuntakna na ngaihsut sangin ah senpi na kisak lohnate ngakin Topa ap lecin Pasian in na nuntakna sungah lamdang takin nang sem ding hi. Halleluiah. Hih pen thu um mite kalsuanna hi. Ngak zawh ka nana om lo. A hiang Pasian hong ciam a biang na nen ve uh a. Na suan le van aksite na sak, na suan le na khakte pen van aksi zah pha ding hi a ci hang, ama khangin aman a muh khak peuhmah lopi. A hiang tu dong ciang bei nai lo hi napi in a hiang a biangin mu kha lo hi. A dam sungin aman mu kha lo hi. Kei bang thu ka nget takteh Topa, pawlpi mi 2000 a ngah dingte, a nei dingte hi mawk hi hang. Tua ahih manin ka khang sungin ka sih ma-in Topa a mu ngiat ding hi hang a ci-a kei bang thu a ngen hi ing ei. A biang pen a suan le khak aman mu gai zo lo hi, mu gai man lo hi. A hiang kei a mu gai dingin hong siam in a ci ngiat hi ing. I Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Topa lampi a hon nak leh ngak peuh leng Topa in hong to diahdiah lel hi, na khempeuh a hon takte maw. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Hong paito hi. Egypt mite a gal San Tuipi gei a tun takte Pasian nasepna lamdang omna om khin. Bang hang hiam cih leh Egypt lungtang khauh mahmah Pharaoh gei pana tai kha khin. Pasian nasepna nam mal khat mu ta uh ahi ve. Ka laisai nuam lua, lam kei lampi ah zong nuamsa lua. A hiang a gal et vua le Egypt galkapten a 400 500ten sakol tawh namsau tawh tei tawh ta galkap siam tengin delh, a that lum dia delh. A mai-ah phung gei a ding bang Egypt i lo, San Tuipi phung gunpi pen muh tawpa om phei. Ahi lamah te la thah diadel hi la la Kisan Tuipi. A Mosi in la vanleng la nei lo, mawtaw la nei lo, lei la kidawh lo ahi cianga koi ci tai ding ci lo. A tena a Pasian nasepna mu khin napi in a mai a nun a nungah zetna pin hong delh takte, haksatna pin hong delh takte, lungkian a phun gawp in a makaipa phunsan gawp thei hi. Om hi ciat unla Pasian ka hihna thei un. I Topa in ci hi. Halleluiah. Om hi ciat ding, i Topa hoihna en ding hi hang. Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Hong tai phei uh hi. Lai Siangtho theologian ten a gente, amau tua a mai uah meikhuam tawh hong delh phei, hong pha phei ding hi ta. Egypt gama, Egypt leitang pana hong taikhia galkap, Egypt galkap tenah Israel-te tawh a kineh theih loh nadingah a dal tua meikhuam pen nai 7 sung bang hi ci mawk ai ve. Ai ciah kipei pen phu phei le saluai ciangah neh phei ngam lo. A Israel mite la Pasian nasepna kilang nai lo. Mosi in a khut hong laptoh takteh, a khut a laptoh a San Tuipi a kitam, a kikhenkham hi lo, hi pah lo dan ai ve. A laptan veivei kikhenkham ai cia, nai 7 sung bang a lam hi ding hi cin theologian ten na na um mawh uh hi ai ve. Lam a lap, lam in a siang bek lam in a lap takte tui kikhen napi in a iang a tui pen thakhatak kang phei ziahziah tuh huihpi hong nung aih cianga, tua pen nai 7 sung bang lam in a tui a kan khit takte a numei naupang va tawt nangawn a pai a nawl a tut dong pen khut lap kul ai ve tua pen ah. Tua khut lap kul ai cianga, tua sung khempeuh theologian ten a, Lai Siangtho siam ten a tua tute nai 7 sung bang kai ding hi ci-in. Tua lai-ah San Tuipi hong kankha tomin gen ni, kankha inah lungdam lua Midian-te bang lam gawp inah ahi hang bang kimu a hiam cih leh, Egypt gam pana Topan taikhiatpih in San Tuipi pen lei kidawh lo, gun lei kidawh lo, vanleng om lo, mawtaw om lo, gunkuang om lo, tembaw om lo. Khat nangawn pel lem lo a, a gal khat tungin Israel mite dena na muh uh, bang ci ta Mosi in, dena na muh uh, na muhte uh Israel, Egypt galkapte nidang ciangin na mu nawn kei ding uh hi, ci-in genin a iang tua a gen laitakin San Tuipi kizial nai lo hi. Tunin sanggam u le naute, upna tawh nuntakna, na muhna tawh na kalsuan sungteng mi tungah gualzo ngei lo dih hi teh. Pasian sungah muhna tawh i kalsuan sungteng Thomas bang lel upna tawh Pasian minthanna ngah lo ding hi teh a cih mah bangin, Pasian minthanna i muh theih nadingin na muh nai lohnate upna tawh lehna na kalsuan nai lai sungteng Topa lungdam ding hi. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tua ciang i upna muhna tawh i kalsuan sungteng pen i lung zong kia baih hi. A iang misi in la Topa ahihna om hi ciat inla Pasian ahihna taktak telin kalsuan lecin Pasian vangliatna eite tungah hong kilang ding hi mawk hi. I Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. A gal tung inah lawmte bang ciang om lai. Israel gal, ei lo, Egypt galkap khempeuh tui sungah tum mangin a bei mang khin. A that ding om nawn lo. A iang Pasian in promised land, a kamciamna Khanaan gam pen, a kamciamna pen a gal a tun takte tungsakna, tungsak pah vet lo hi. Tungsak pah vet lo hi. Bang hang? Tua a gal a Pasian i kamciamna a gal a tunte bangteng om lai? A gilung kial. Gilung kial tak cianga phun ngeingai leuleu. Bang hangin hih khawng ang koih na hiam? Egypt gamah lothang uite, lothang kangte, dawnphok gahte, watermelon-te, mataw, ice cream-te om ziahzuah. Bang hang hih lai kawh a si dingin Mosi hong paipih nei vuam ci-in a mipa, a makaipa, Pasian mipa phunsan ziahziah hi. Tunin om hi ciatin Topa hoihna eite tunin a mu ding hi hang. Halleluiah. Na nuntakna sungah Pasian om hi ciatin Topa hoihna na en lecin a lamdang Topa, a lamdang takin Topa in mite tawh a kibang loin Topa in hong lamto ding hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Hong phun ziahziah inah Egypt gamah nek ding a tam tawh ko sila ka hi hong ka duhduh ka deih deuh cing thei ung. Bang hangin kote hih lai santakah mawk ding hong koih, hong pai, gilkial ding hong koih na hiam hong cih takteh Mosi hong phunsan ziahziah in Pasian in manna tawh hong vak hi. Manna tawh hong vak khit takteh a gil hong kilh sang duh leuleu ahih cianga phun ngeingai leuleu in Pasian in ah vamim leimai tang pana tong khat a sah in vak leuleu in a ikkhiat dong uh ci Lai Siangtho in, ikkhiat dongin a khamtak un a vamim sa tawh vak leuleu hi. Tua ciang tawh, aw, Pasian vangliatna muang ing guai, phun nawn kei ni, ci thei leh hi ding hi ven. Tua pen mangngilh leuleu bang hong pai? Thukham suang pek va la-in Mosi Sinai mual tawh hong kahto hi. Sinai mual tungah hong kahto hi. Hong va kahto takteh sun 40 le zan 40 hong pha ta ahih manin a sanggampa Aaron hong makai in ah a bilbah, suai bilbah teng, a khi teng uh, a nakbahte uh, a talbahte uh, a ngawngbahte uh teng hong khawmin bawng milim hong bawl in tua bia in hong awng ngeingai leuleu uh hi. A dena Egypt gam pana paikhiatpih Pasian, San Tuipi a kantanpih Pasian, manna duh a, an duh a a awngawngte pen manna a pia Pasian. A den tak cianga a zinga thaite sa duh lua vamim tawh vak mitmet ikkhiat dongah a pia Pasian. Tua pen thei nawn loin bilbah teng khawm in ah bawng milim hong bia. I nuntakna sungah Israel-te i masuan dingah interaction mate, eite a ding hong hilhkholh lampi pen nakpi takin hihte manpha sa ing. Khat veivei ei lam khawng ah zong upna tawh kalsuan velvelte sanga hih khamtheih guihtheih le hih bang ei a letnet ci mai ni, thau khawng tua hi zongin ah, zatui khawng zuak in ah, hih muayasiwa khawng zuak in ah, a hau baih, hau baih leng tuate tawh Pasian na sem leng senpi zawnte i cihte khawng pen hoih mahmah tawh kibang napi in, ei direct a i hauh sawm leh i hauh sawm ziauziauna pen bang hiam, bang tawh kibang hiam ka cih takteh, Egypt mite pen, hi lo, Israel mite Egypt gam pan paikhiatpih napi in, Pasian nasepna lamdang a innkuan sung uah a lawn bek lawng kha loin, a muh bek mu loin, a gil sung uah Pasian nasepna lamdang nangawn lut khin napi in, um zo tuan loin, ngak zo tuan lo a, bawng milim, keel milimte, tuu milimte, singkung lian peuh, bawng lian peuh, ei a ui lian peuh, ahih kei leh vok lian peuh, zawng khawng peuh bia hong om uh pen Pasian nak heh lua hi. Tua khit takteh bang hong piangsak lai Pasian in? No hih dan a gamta pen gal na neih loh phamawh hi ci lian Pasian gal hong pia pah le lai ve. Maw? Koi lai a pai? Kanaan gam a tun theih ma uah tua teng a tuah khit teh Pasian gal nakpi tak a hong dosak hi. Sun 40 pai nading pen kum 40 sung paisak ek hi Pasian in. Thu um mite i nuntakna sungah om hi ciat unla, Pasian ka hihna thei un. Tua hileh Pasian vangliatna na mu ding hi. Mate, om hi ciat unla Pasian hoihna tunin a mu dingin Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Ngak dih ni. Thu ngenin ngak dih ni. Topa, kitangsam ing ci ngak dih. A hiang i lungsim zong manmawh mah inteh, a hiang Topa phuisam kei ni. Pasian en gige in, aman hong sep hun Topa in hong tungsak ding hi. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Israel mite bang ciang hong tai phei? Pasian gal hong pia ta. Amah tawh kidopih ding gal hon khat hong lutsak ta. Numeite nangawn a kawng vot ah namsau pua kawm a, dial tawh kitun kawm a namsau tei tawh, tei tawh, a tuamtuamte tawh gal a tuamtuam hong phulsak kha in, Israel mite in ah a kamciamna gam, bia, bang ei a, Egypt gam a tun ma teng uh a thakhat a pai a a tung ziau ding sen dinmun pen Pasian in ngaksak bek tham lo in ah, a kikal ah na lamdangna Topa in piang to, pia to, pia to, pia to napi in, Topa hong ngak zo lo in, Pasian a sawt teng hong heh in ah, gal, amau ding gal khat hong pungsak in, gal hong pia to in, galte tawh hong kido. Tua kido bek hi lo in, a ut bangbang uh hong gamtat toh takteh Pasian heh in, huih hong nungsak in, van hong gingsak in, zin hong kilingsak ziahziah. Leite kikhakkham in, Pasian a um nuam lo tata pen, tua lei in, lei sungah kian lei in nawm valh ci diam, nang valh ci diam, lei in valh cipsak hi. Tunin thu um mite i nuntakna sungah i Pasian pen nambat khatna, en hehpihna bek tawh tai lua in i ut bangbang a kiom kha thei hi. Pasian pen hehpihna hi napi na hiang aman hong hehpih den ding aman ciangtan nei hi. Tua hehpihna hun sungah Jesu hong pai khit teh bel ahih leh hehpihna khempeuh bei ding a, Jesu sisan mawk luansak ken nang tungah phu hong kila ding hi. Lai Siangtho sungah i cih mah bangin i Topa in ama sisan hong phu, phu hong lak hun hong om ding hi. A hiang tu laitak bel i ut bangbang kingah hi. Kingah hi. A kingah tawh kiban a hiang kingah tuan lo hi. Thu um mite Pasian um takpi na hih leh Pasian in nang tawh kizom den ahih manin a hoih lo khat in na om, na gamtat khak a leh zong Pasian in nang tungah thuhilhna hong pia den hi. Lai Siangtho sungah it loh, it loh ta kisat ngei lo a cih om mah bangin, i it ngiatngiatte i tate mah en zong i hilh ngam mah bangin, tuni in Pasian tungah tuni in i nuntaknate deih takpi in i kalsuan ding nakpi takin kisam hi. Om hi ciat a Pasian hoihna tuni in a mu ding Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin nuntakna sungah, Pasian mai-ah i nuntakna sungah i vawh le i vawh bangah ki-at a, na hoih i sep le na hoih i sep bangin ki-at hi. Ahi zongin Pasian upna sungah ahih leh aman a hoih vive lampi vive, Kawlte pau le pankhen lan cinah, lam hoih vive pakhuan bekbek Topa in hong tawnsak gai dek het lo hi ei. Khat veivei thuhilhna a khuanungah i theih teh, aw, Topa hong thuhilhna hi ve, hi zetna ka i cih hun tampi tak Topa in hong koihto hi. A hiang en bangmah i masuan a piang ding kithei khol lo hi. Tuate khempeuh ngak hi ciat zawhna tawh Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Ngak zawh ding kisam hi ei. Om hi ciat ding, Topa phat ding. Pasian i phat ding pen ngaklah den ding hi mai. Pasian tawh kikhawl nuam den ding. Mihing i muan le, mihing i muan le i muanna ciangciangin i muante in ei mahmah, ahih kei leh i muante mah in hong khasiasak lel hi ei. Pasian maitang mah en ding hi hang ei. I Pasian maitang a en siam dingin Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Nuntakna kici pen Jesu sung pan hong pai hi. Aman hong honkhia hi. I Pasian pen khat veivei ken ka ngaihsut takteh dik mahmah tawh kibang napi in zong, Mizote pau le sual mahmah hi ve, gilo mahmah hi ve khat veivei. Bang hanga gilo sa ka hiam cih leh, amah a it mite pen ei ut banga gamta nuam hi ve. A hiang aman hong phal lo. Hong phal lo ahih ciangah Pasian in bangteng hih i nuntakna sung aman na tampi tak Topa in na koih hi. Lai Siangtho ahi lo. Nana, bang khat leng, bangzah dong a Topa in hong itna cih tuni in ka theih khat tawp khat hong gen pak ning in ah. Vantung a lengto leng, vanleng tawh lengto leng, a sang penpen le a hoih penpen hih i Chicago te khawng inn ta inn thatsang leitungah a minthang mahmah hi na. Tute khawng pen en leng vantung ei lento takte ei la neu, amau zong la kineu muh. A hiang khiatna nei lo, i manphatna khat zong om lo hi. A hiang Pasian in nang le kei manpha sa, bang hangin leitungah hong paisak a, ei khawng pen hong it ngaungau hiam cih i ngaihsut takte. A hiang khat a om, bang hiam cih leh Pasian thupha a sang dite mah in Pasian it hi. Sia Lang Pau in ah, a ong dite mah in ak ong puak hi a cih mah bangin ah, hih i omna i leitung le kha kikal bangtan sau hiam cih leh, tai bangzah sau hiam cih leh, tai bangzah i tam, 238,900. Kha i tungah i muh ziau pen kha pen, le hih i omna pen tai bangzah kilamna hiam cih leh, 238,900 bang tai a tai in kilamna hi ci. Mipilte a teh uh te maw. Tute lei pan hih i omna lei pan le ni e le bangtan kilamna hiam cih leh, million 93 le datama 4 ci pen a tai pen. Million khat te tai teng 10 ta. Kha sangin ni na nakpi takin ah million, million, million 8 banga zong a na lamna la kha le ni pen lamna cih taka na kilamna lai na hi maw kai ve. Lei panin ni pen bangtan kilamna hiam cih leh, 9.404 million cihna. Million khat te teng 10 le million 10 te bangzah teng 100, million 9 takteh teng 90. Teng 90 le teng 4 a kilamnatna, lei panin ah ni pen a kilamnatna pen tai teng 90 le teng 4 val a kilamna ci. Ta zen in ah, tua khit takteh aksi e leh, lei panin aksi, lei panin aksi pen a kilamnatna pen hih i omna panin ah i ettoh ma aksite neu si e, tam si e i cih pen. Sorry, lei panin a ni pen million 90 le million 3 hi zaw hi. Teng 90 le teng 3 le ci a kilamna hi ci. Lei panin ni pen million maw, teng 90 le, Kawlpau in gen ni ci leng teng 90 le teng 3, teng 3 val ci ni a tai. A hiang lei panin aksi pen bangza kilamna hiam ci leh 9.44 trillion ci leuleu ve. Aksi le leitung i kilamnatna pen teng tul, teng tul kua val bangin kilamna ci ve aw. Tai maw? Mita hi lo tai. Kawlgam le America leitang pen i kilamnatna pen kituat thei hi. Tai 4000 val a hiam khatin kilamna hi ci ngel ing, ka gen khelh ai kei leh. Kilamna mahmah napi in tai 4000, tai 5000 kim bek hi. A hiang vantung le lei panin aksi pen 9.44 trillion a kilamna ci zen ahi ve. Tua tungah vantung Pasian omna pen bangtan a kilamna ding cih pen mipilte in ah kituat zo nawn loin Piancil a lian 3 a neu 6 sung na na sim un ci ta ahi ve. Kuamah vantung a kahto kuamah om nai lo. Tua lai panin Pasian hing a cipa Topa Jesu hong paisuk in, bangmah hi lo nang le kei pen tunin la dingin ah, i cin a nuntakna hong gumkhia, amah nungzui dinga, amah tawh kalsuan khawm dinga trillion tampi taka a kilamnatna mun pan Mary sung hong suak a hong paisuk i Topa cih pen, hih Jesu itna pen khat veivei online pana a ngaite in zong na na ngaihsun, na na tuat unla, Pasian in bangzah donga hong it hiam? Bangzah donga amah lian a, bangzah donga kei neu a, bangzah donga aman itna hong lak zen hiam cih pen tuat leng Topa itna pen khum ngaungau in kei bang ngaihsun hi ngei. Halleluiah. Hih zah donga kilamna hi guai. Ei a pen Kawlgam le USA pen kilamna mahmah i cih nangawn tai teng khat pha het lo maw, kaih cia maw? Teng khat a kilamna ngei lo hi. Tua ahih manin aksi, lei panin aksi kilamnatna le lei panin ni a kilamnatna le lei panin kha a kilamnatna te zah 70 sangin Pasian omna lamna zaw lai a, a hiang tua panin i Topa hong paisukin note tawh hong omkhawm Pasian hing. Om hi ciat unla Pasian ka hihna thei ung hong ci tua Topa hi ve aw. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Hihte pen thutak hi ei guai. Thutak nuntakna hi ei. I lungdam nading bel ei le hi mah. A hiang Topa hong itna, Pasian upna tawh kalsuan i cihte pen a om hi ciat a ngak ngiungeu a Topa sungah nasep ding hi. Kawlgam a numei khat ngai dingin, ei tangval hi dingin ah, a kum 20, kum 30 a kingak lo, kum 4, kum 5, 5 nangawn ngak a, titsa phau a a kiteng lo tampi tak om lai hi. Mihing pen ki-itna tua ciang hi. Mi a ci keng, mihingte ki-itna tua ciang hi. A hiang i Pasian in amah ngak ngiungeu, amah tawh om hi ciat Topa in a deih tua Topa hi ve aw. Halleluiah. Khat veivei kei bang ka ngaihsut khak takteh, Pasian it mi le Pasian i ama it mi khat a ka om khak pen hampha kisa lua in, nitak ka lup bangte ngaihsut, Topa, bangzah don kei a na hampha hi. Kei sang a pil zaw, a siam zaw, a hau zaw, a melhoih zaw tampi tak zong om napi in, tuate lakah kei nang hong tuam it sese lamdang sa sing e ci-in ah ngaihsunsun, ngaihsunsun ing. Khat veivei ka ihmut loh loh zingsang khua vak hun bang om thei hi. Pasian hong itnate ngaihsun hi. Khat veivei in ngaihsun ngei loin, zing ciang ka nasep ding ahih kei leh, zing ciang ka tua ding, ka tua ding, ka tua tua ding cih bekbek i ngaihsut takteh, Pasian hong itna a thuduk laigil taktak i ngaihsutna sungah khansa zo loin, thupi sak peuhpeuhte gei a kipai ziau, thupi sak peuhpeuh tawh kiom ziauziau lele. A hiang Pasian nang kei le kei hong itna taktak, van le lei a kilamna sanga kilamna zaw hong itna pen thuk cih taka thuk a Topa in note zawmah sungah kong itna kong lak hi ci-in hong gen om mah bangin, Pasian itna tunin a telsiam dingin Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. I Pasian pen hoih cihtakin hoihsa ing. Khat veivei en ci mai ni, direct a i nget thu pawlkhat pen hong piak khit takteh, ahih kei leh hong piak nai loh takteh, en bel i gei-a om mah ding, ei Topa pen tuat bel hi mah, note tawh omkhawm hing ci mah, the presence of God ci-in ei tawh omkhawm Pasian hi mah. Ahi zong ama hong paina, ama i omna le aman ei thupi hong sakna le ama i thupi, ama thupitna le ei thupitna pen kinakpi taka van le kikhai-in, a sang bangin ni ci-in inn sang mahmah Malaysia, Kawlte lawmten KLCC cih pen lawmten vaimim na, Malaysia na vaimim gap inn uh ci saksen, vaimim gap ci saksen KLCC pen. Tua bang pen tawlkhat bang a sang mahmah hi na. Tua i vaimim gap inn pen tua sanga tun a sang zaw pen Dubai a om ahi ve. San cihtaka sang in ah, meter 400 val, 480 val a hiam khat nei ing in ah. Pai leng sang lua, mei bangin tuam den e maw. Ahi hang tua sang mahmah i sak kawmkal lakah Pasian itna pen tua i tuat takteh, Topa aw, nang kei a dingin bangzah na lian, tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, ci-a thu i nget ziahziah pen Pasian hong itna hi ci-in nakpi takin ah ngaihsun ing. Tua ahih manin tua Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. I nuntakna sungah Pasian ngak zo a, Pasian sungah nungta a, thu na ngen le ngimna tak tawh ngen i om khiukheu, Topa deihtakin na masuan ah Pasian om ei ci-in na ngaihsut khit nak leh, Pasian kei hong ompih na cih na theih nak nak leh, tai pulpul se dah in, koikoi a lungkak ken, Pasian mah ngak tiuteu lecin Topa a vangliatna kong musak ding hi. Tuni-in ah hih Lai Siangtho takah Paikhiatna 14, a neu 13na sung na en lecin, bang hang hiam na cih uh leh, tuni-a na muh uh Egypt mite note in na mu kik nawn kei ding uh hi, ci-in ah Mosi in Egypt gama hong pai Egypt galkap khempeuh San Tuipi in a tupkhiat mah tua kammal hi. Upna tawh a pulak khak kammal hi. Ahi hang tua upna tawh a pulak khak pen Pasian kammal in en zangin, ahi hang Pasian in a gensak hi tuan lo a, ama tung panin Pasian in kammal hong genkhia in, Pasian tua i Mosi kammal gen pen Pasian kipsak hi. Hih a kipsakna tungtawnin tuni na nuntakna sung, na ngaihsutna sung ah Pasian ompihna, Pasian sungah nuntakna pen i pasalte zong muang kei ni, i zite zong muang kei ni, tate zong muan ding om kei, ahi hang Pasian bekbek mah tunin muang ding hi hang. Halleluiah. Pasian nasepna sungah tunin a nungta ding hi hang ei. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Ina, i vekpi in ah dingto ni in ah, i music tumte hong kahto unla, Pasian min phatna la sakhawm ziahziah ni in ah, Topa hong itnate lungngai kawm dih ni guai. Khat veivei i tawl hun zong om, ahi hang Pasian hoihna mah deihtakin ngaihsunsun leng, Pasian eite hong itna mah sungah Pasian a tate hong buak in ah hong koih hi. Tua ahih manin ah Pasian sungah nuntakna, Pasian sungah thuklutnate khempeuh in Pasian ei a dingin nuntakna man, nuntakna thupina Topa in eite tawh hong guan hi ci-in ah gen nuam hi hang. Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Topa min phatna la.